Matou nei ma te aoga Lefaga Secondary School, sexy atu e Fisi. Talofa Samoa, a o Niu Sila i te logo, ia o lo o e faafofoga mai i le JB. E fiafia e faatalofa ma ofo alofa i lo tatou atunuu ia i lenei foi vaega o le afiafi i le ua 7 minute lenei ua tea i le itula e 8 i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le atunuu ia po o lauala leo le lua api ia i lenei foi vaega o le o le afiafi ia mea le faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai ia i le tatou polokalame ia o lenei foi vaega o le afiafi latou ia polokalame masani o le polokalame o alofaaga ia i lo tatou atunuu ia o fea lava le mea o lo e mafuta ma e maimoa mai ai ia i lenei foi vaega o le afiafi faatalofa atu le tatou polokalame ia i paaga uma lava ia mo lenei vaega o le afiafi. Ia e faatalofa i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o mafai ona maimoa mai luga o le tatou polokalame ia aemaise foi luga o le tatou Facebook page o le ia i fea lava le mea o lo o e mafuta mai ai ia i lenei afiafi faatalofa atu faatalofa i taitai o le tatou atunuu ia o taitai o ekalesia ia aemaise ai o tupu ma tamalii ia o failauga faletua ma tausi ia aemaise foi tupulaga talavou ia ma le fanau iti. Faatalofa atu ai le tatou polokalame o le alofaaga mo lenei afiafi. Pei lava ona masani ai ia o afiafi o lenei vaitaimi a o tatou i ai i poloaiga o faalavelave tupu faafuasei po o le tatou state of emergency ia pei ona pasia ia ma tuuina mai ai ia le poloaiga mai le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, ia ona i ai i lenei taimi ma lenei vaitau. Ia, o le polokalame ia po o le faapolokalameina ma le faasoasoaina mai o le tatou eletise. Mea foi lea e momoli atu ai le agaga o le faamalo ia ma le faafetai ia ma le faatalofa foi ia i le pulega ia aemaise foi o le aufaigaluega a le Pulega o Malosiaga Faaeletise ia i le gapatia ia ma le olooloia foi ia i tulaga o lo o feagai ai ma galuega ia i le po ma le ao, timu, la, ia e le faigofie. Ioe, auā a tatou fua ia i le galuega o lo o feagai ma nai o tatou uso ia matua fafine foi o lo o i totonu o le pulega po o le Matagaluega ia aemaise ai o le aufaigaluega a le malosiaga faaeletise, e le faigofie le latou galuega ma le latou pitolaau. E taumate ma tuufesili ona o le vaega foi lea o le faiga faiga faaeteetegatā, e faaeteetegatā ia o le galuega lea ia pei ona feagai ai foi ma le tatou Pulega o Malosiaga Faaeletise. Faamalo atu ai foi i le Minisita aemaise ai foi o le Ofisa Sili o Pulega ma le tatou aufaigaluega o le Pulega o Malosiaga Faaeletise. Ia, o le isi vaega ia e fia faatalofa ma faamalo foi i le latou galuega ma le latou pitolaau o le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o lenei ia i le afiafi nei, ia, talitonu pei o se mea o le tea o le lima, tea laitiiti lava le afa o le lima. Ia, ae auina mai loa pe tuuina mai ia le poloaiga ia aemaise foi o se faalauiloa ma le faasalalauga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Ia, o le pipisi ai o le faamai o ponaivi, fiva o ponaivi, po o le dengue fever, ia i totonu o si o tatou atunuu. Ia, lea la na auina mai ai ia le poloaiga aemaise foi ia o faamatalaga ia auā ia le puipuiga ia ma foliga e vaaia ia i le tatou Matagaluega o Leo o Soifua Maloloina ona o le i ai o le atunuu ia ma le pipisi ai o le faamai lenei o le dengue fever ia po o le fiva o ponaivi. Mea lea faamalo atu ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le latou foi pitolaau ma le latou galuega. Le faagaloina foi le faamalo i le Matagaluega o Leoleo, ioe, ia, o le latou foi o lo o puipuia ia ma malu ai foi le tatou atunuu, ia, ma le latou galuega faifaipea o le taumafai e tuuitiitia, ia, ma taumafai e tineia ia le tele o le mau soligatulafono, ia, aemaise ai o le galuega foi a le alii ma tamaitai malu o le Malo, ia, e le faigofie foi. Mea lea e faamalo atu ai ina ia tatou auaunaga nei, ia, aemaise ai foi o le o Matagaluega nei, aua e 24 itula, 7 aso o le vaiaso e galulue ai, ia, ae e ua tatou malamalama ai. Ia, e ui i lea, o lo o maualuga pea le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ona o le galuega foi ma le auaunaga a alii ma tamaitai malu o le Malo. I latou o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page, ia Nia Logoia, faatalofa atu i lau susuga o lo o tu mai le foe. Ia, aemaise foi ia le vaega lena le Samoa FM Radio Melbourne Victoria. Ia, o lo o faapea mai manuia le polokalame. Ia, le susuga ia Magele Timothy Fata, ia, o lo o faapea mai malo lava le galulue, ia, faamalo atu foi ia i lau afioga Magele, aemaise ia o la outou foi pitolaau, ia, auā o le afioga ia Magele, ia, o lo o taitaia le vaega inisinia a le tatou alaleo, ioe, ia, o lo o vaavaalua foi, ia, ma o lo o i ai foi, ia, ma le tatou galuega faifaipea 24 itula lea e i ai le tatou auaunaga a le tatou alaleo, le siufofoga o Samoa. Faamalo atu ai lau afioga Magele, ia, ma la outou foi vaega, ia, le lagolagosua, ia, ma le lagolago mai foi auā le tatou galuega o lo o faifaipea mo lenei taimi. Ae o lo o tala le tatou laina 21420 21422, numera e mafai ona valaau mai ai, momoli alofaaga, ioe, mafai foi ona valaau mai, tatou faasoa, tatou eva, ia tatou talatalanoa. Ia aemaise ai, o lenei ua tatou tulalata i le puapuaga, le maliu, ia, ma le toe tu o le tatou Alii Faaola i lenei vaitaimi. Ia, aemaise ai, ia, o lenei ua tatou amata foi ona tatou i ai i le taimi e tatou te puapuaga faatasi ai ma le tatou Alii Faaola. Tele ia o vaega sa i ai foi le tatou atunuu, ia o faafitauli, ia o luitau, ioe, ia o vaega uma na, ia ae le o aveesea ai pea le alofaaga, ia aemaise foi o le puipuia foi o le tatou Tapaau Sili i le lagi o i tatou. Ia o fea lava le mea e aga i ai, ia ma tatou pauu pea i le agasala, ia ae o lo o manuia pea ia le folauga ma le savaliga a si o tatou atunuu, ia e le o tuulafoaiina ai tatou. Mea foi lea faamalo atu ai ia i auauna totofi a le Atua. Ia, o lo o faapena lava ona tatalo, faanonomanu i so o se fatafaitaulaga e fia i totonu o si o tatou atunuu. Ia, o lo o faapena ai ona manuia ai le folauga ma le savaliga o Samoa. A o lenei ua i ai le tatou valaau i le tatou polokalame mo lenei vaega o le afiafi. Talofa. Talofa Fupai. Ia, malo le soifua manuia. Malo foi le soifua maua. Ia ma le lagi ma. Ioe. Ia, a o le i avatua le tatalo. Ia, ia, ia. E ke fiafia i le mea e tau o le nofo toatasi. Aia. O le fesili lena. E ke fiafia i ai. O le a le mea la lea nga la o ka le fiafia i ai? O. Magai. Ia io. Aua foi la lea. Se nga avatu le fesili ai le avatua alofaaga. Ia. Leaga foi la lea e fai mai, silasila mai le Alii, e lē fiafia Atamu. Se au mea ia ke aka, e ua le lelei ai la ma le upu lea e tau avatu. Sole, sole. Alofa mo tatou paaga. Ia, ia, ia. Paaga uma lava. Totonu o si o tatou atunuu o Samoa. Kelo, ua leva ona ou faalogologo. Ia, ia. Aua lau faasoa ua uma foi pese lotu na e. Ia mo faalogologo lava. Ai, a le a la vaivaiga e saunoa mai foi. Ia. Le a te faalogologo atu lava. Ia, e faapea mai. Ia, e kala atu le tatou lai. O mea, tiki a la vili se isi. Ia, ioe. Ole, a faalogologo atu lava. Ua 10 ifo lava minute talu ona uma lau saunoaga lea. Ae leai ma se isi e fia vili mai. E leai ma se isi e valaau mai ia. O ou faapea loa la lou mafaufau, le iloa po ua agai i sauniga o le tulaga i le aso fiu. Ia o le isi itu, le iloa po o la e alo i taumafataga. Ia, sao, ioe. I taimi o le afiafi. Ia o au, ua fai lava si leva ona uma foi le tulaga i le afiafi. Ia, aua ou te iloa na vela lau kuka e le i goto le la a. Ia na ona ou faalogoina le mea foi lea pise malulu. Toe faalogo atu loa ae sau loa la le mea lena e siva pogai. Ia, faapea, ia na tonu lava lea e sao loa lea o le tala a le isi tamaiti o le isi nuu na. Tulou le faafofogaaga a le atunuu. Mai le avanoa lea e fasioti ai le tagata lea. Ia, aua o lea na fai mai o na e toaulu le aisa i gā. Sole, ia fai atu le po anapo ia a. Ia, tulou foi ia la, ua ka faapupuu, faapupuu. Ia. Ua le na makia e faapupuu. Ia, o so ia ia. Ioe, ioe. Leaga o aga o le tau saunia e le alii e fesuisui ai. Ia, ae a. Ia, ae aga foi lea o mea tau faamai. Ia ua la e tatou te mautinoa lelei i e o lo o aoaoina ma aokaoina mai le Moni. tulaga i le feau a le alii. Ia na ai ai mea na e oo mai faamai. E oo mai foi oge, e oo mai mafui, e leai lava se mea e le oo mai. Alii. Ioe. Koe o se asiosio lea e le i oo mai. A o le mea la e te fiafia ai te nofo toatasi. Ia, ioe. Ioe. Leaga ua ala ai foi na fiafia e nofo toatasi, a. Ia, ia. E a foi le igoa, e fiafia ai lava. E le alu e le mamafa i fua na ka mafaufau ia. Ma le isi foi itu e taua. Ia. O le leai o se aua toe le fai mea la. Ia, o le a se faafiafiaga o le afiafi? Ia, o le tulaga ia. Pia le tama le o moa le ua i ai. Ia, sa'o a. Ia, aua e pei na o le pau lea o se mea o lea e tau vaai atu o lea e tau i ai le tulaga foi le taugofie mea tu aisa. O le a le o le a le sikaili na fai ai le moa? Ua saka i le vai ma le masima. Ia. Pulo i ai ma le lau foi le faigoa sa ma o le lau darling ea. Oi, ua e kausami foi la i le lau darling fai mai ai le vaega lele a. Ua pei o le mea na fai mai isi makago foi faigoa faapele la. Aua o le mea moni a le ua matou faigoaga le lau pele kupa. Ae ou te le iloa e au po o le a mo faigoa ai lea mea o le lau pele. Ae tasi lava lata pele. Faafetai. Leai, leai. Faapea mai loga, pepelu. O le tali na lea fai mai. O lenga, o lenga o kou fai aku, o lenga o kou fai aku. Faafetai o le ngā ua e kau kingo. Ai, leai, o ua foi kau kingo. Ka lenga fai aku le fesili le po foi le. Ia, ia. A lenga tali mai ka tama le vaai, ai ua vaai la i le mea lea ua tupu. Ia la la ua alu e fai le mea lea. Aia. Le ua ke. Lelei ia. Ae sau le tali a le tagata fai mai. A faapea e le maua ai se tulaga o le fanau. Ua tali le Aua e te toe aumaia fua ku e a. Mo mo le tagata. Leai, mo mo le tagata o le o le tele o le loko. Ia, ae tele o le mea na ou nofo ma mafaufau au i ai. Faapea, sole lea ua tali mai le alii lea faapea, a lea sa tau toalua ma faifeau. A lea ua fai mai a leai se fanau tuli. Ou faapea leai la katia. Ia, pau lava le mea la e faafogafoga mai vaai. Ia faamalo lava vaai. Ioe. Afai ua e agai i Salafai, usitai lelei ia Hani. Oh, e, ma lou lau darling. Ia, aua, aua e te mafaufau fua i se isi foi lele ma le galuega. Ioe. Ua taatia le galuega ia e mafai lava ona sau tuli ai oe le pule i se taimi. Ia, faafetai. Ia, le isi loomatua sa faamanatu lona aso fanau. O le tina matua foi lea. Ioe, o le tatou polokalame. Ia, alofa atu i ai i lenei po. Alofa foi le faifesili. Ioe. Pe ua nofonofo foi le toeaina sau ma saga tupua. Sau foi ma saga tupua. Ia ua vaai atu lea pe lea ua mua ea le aeko. Ah, ia, ia, o le aeko na ua mua. Ia, a lea la ua oti le le vaa na tapuai kupa ai ku faalogo na o le kuogo. Ia, tatou evaeva pea. Ioe, tatou evaeva pea. Tele taumafai mai. Ioe. Ia, Faafetai. Manuia foi, ia, tatou evaeva pea. Feiloai pea, ia, lelei. Ioe, o lo o tatala atu le tatou laina telefoni, 21420 21422 le numera e mafai ona valaau mai ai. Talofa le valaau. Ia, talofa lau Afioga. Ia, malo le soifua manuia. Ia, faapena foi. Oi, momoli atu alofaaga i susuga i faafeagaiga, tapena aua ia tapuaiga taeao, ia aemaise foi e Ekalesia, ai tama ma tina matutua, ia ae le gata foi lea o nai fanau, faatauaina le aso o le maliu o si o tatou Faaola. Ia. Ia ae e magao atu lava i pese foi lea, e le vii foi lea o si tama o Suliata lea usu e Misiluki, a. Ia. E o toe faamanatu mai si tama foi o lea ona tautua foi e ala i musika. Ia. Ia, o si talanoa atu lea ia manuia lava le afiafi ma lou tiute. Ia, faafetai valaau mai, feiloai pea, manuia foi lenei afiafi. Ia, faapena foi. Ia, soifua. Ioe, nisi o le tatou atunuu o lo o mafai ona valaau mai. I latou o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page, faatalofa atu ia i le susuga ia Vaai, ia, o lo o faapea mai alofa atu mo oe le uso, lea la alu le lotu, talosia atu ai oe o lo o tiute. God bless, faafetai. O le a le masalosalo aua o lau tatalo lea ua ta manuia faatasi ai. Faatalofa atu foi le tamaitai ia Fiona Asomua Tavita, ia, o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook Live. Ia, manuia galuega o le afiafi, brother. Ia, faapena foi ia te oe le tuafafine. Nuupouli ia o loo faapea mai, talofa Tupai, malo le tau, manaia polokalame ia i lenei afiafi, tatou program ia e matamata atu ia o loo mafuta mai nai Sini Ausetalia. Ia God bless, alofa atu, happy Easter, faapena foi Nelly Finau. Ia malo lava le onosai lenei afiafi o loo faalogologo mai ia i nai fale atiu o loo moli mai ona alofa latou ma si ona tamā ia le alii Osa ma le aiga, alofaaga mo aiga uma, uo ma, uo ma aiga aemaise o paaga uma o le tatou polokalame tatou iai lenei vaiaso paia o puapuaga o le Alii Faaola, tatou maua faatasi ai se loto faamagalo ma tatou faafetai pea i le Alii mo mea uma. Manuia le afiafi, God bless. Ia, faatalofa atu foi ia le susuga ia, ia po o le tofa foi ia Mauisisii Leutu Mose, ia o loo mafuta mai nai Papatoetoe, ia i Niu Sila, malo le soifua manuia Maui, ia talitonu o loo manuia lava ia le feagai ai foi malologa, ia aemaise foi o le mafutaga ma aiga, ia ona o nisi o o ma o o faalavelave. Ia faatalofa foi ia Petaia ma and Taase Salesulu. Faatalofa atu i lau susuga o loo tu mai le foi lenei afiafi, fiafia lava e faatali le taimi ia e on mai ai ia le tatou polokalame i afiafi taitasi. Manuia tele lou faiva lofilima i lenei afiafi, faamolemole o le pese ia o le pese mo le manao ia o ua taua o le pasi lanu vaivai tatou te tietie pasi atu ai ia i lenei afiafi. Ia faamauina le pese mo le manao e loo tatala atu pea le tatou laina telefoni 21420 21422 le numera o le telefoni e mafai ona valaau mai ai. Talofa le tatou valaau. Baba, pai. Ia, malo le soifua manuia. Ia, malo. O ai lea na muamua lea fesili mai o le a le mea. O le tatou tootoo foi lea o Nonu. Oi, o I. Sorry. Ia ko ko vai fa ko vai. Sa'o, sa'o manaia fesili. Manaia ke fesili. Aua o le olaga ke fa ko ke ia o le mea. Kau fai soa tumau. Ia, ia, ia. Ia, aumai lou finagalo. Kala ko aku ai. E kau fai soa tumau. Oa, e kai kai lo olaga pe ko. Ia, o makuaʻi ova le aoga o le atinae mua lea i lau au iloa. Whanau o mai le ua tatou tausi lea la ua iloga aoga ia kai kai la a ka opo le mea uma. A paʻi a a paʻi ka opo. Ae o e ala mo kele whaasaoa la ona e le i oo i lou taimi. Ia, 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 ioe, ioe. A ona fai ma le malie o lou loto, e kasi ia. Kasi ia, a. Kasi ia. Ae a fai ko i ngā mea na o le fosi mai ai. Ia, ia e le, ia. E le, e le manuia, a. E le manuia. Ioe. Lei o le o au ia kau tala sao. Ioe, ioe. E le manuia. Fai le mea ua e malie e lou loto atoatoa. Maua loa lea o le mea lelei, maua se aiga lelei. Faafetai lava. Ae a faapea e te faafofoga ma e faalogologo, ia, na sao foi fesili a Gogi. O lelei. Ia, a o le mea na, e te mafaufau atili, e mafaufau lelei. Ia, ae iloa loa lea po o le a le atinae ma, ua, o, o, pe lo kau tala sao, ua, la foi e silafia ma, ko iwa tākau. Valu keke, kasi kama, ia, ua aoga uma. I o lau auga fesoasoani atu. Ia, alofa atu i tatou taga uma lava. Ioe. I latou e le sikoiga na o Gogu, ia o nai Sasaai, o Sataua, Savaii atoa. Ia, alofa. Oi, sole. Talofa e, ia, ai ua uma le cash power, a, ia ua pei o cash power ia lea fai mai, ia, ai ua uma foi le credit a le tatou tootoo, ia, a. Ae faafetai tele lava, a. O le ua avea nei le fesili faatupu manatu a le tatou tootoo lea le susuga ia Nonu, a. Ia, lea la ua ou tau matau atu i luga i le tatou Facebook Live. O lea ua fai mai, aua le fosia, a, aua le fosia, ae talofa le tatou valaau. Talofa. Ia, malo le soifua manuia. Malo foi le soifua i lau afioga. E ua uunga i lenei okay. Saunoa mai, tatou polokalame. Iva mo le fia mo le whakalofaaga i si ou pamā ma si ou tinā i ngai falaisiu ai. Ia ma le akalii ia alofa. A o tinā ia Sengelika ma kama ia alofa. Ia o liga i nei fala. Ia ai faamolemole a si talosaga le pesega lea a Vania. Vania, a. Liliu le taimi. Liliu le taimi. Liliu ai mafaufauga i lau. Ia ai. Talofa. Talofa ai ia ai ua toe pe mai ia ma alu ese le tatou valaau lea. Ioe, ia pei o le mea lena lea ou te tau matau atu nei i le afiafi. A, tusa lea ua fesili mai, po o le a le mea ua fiafia nofo toatasi. A, ia ae se i tatou talia pea. Talofa le valaau. Ia, ioe, ia, talofa. Ioe, ioe. E. Ia ma soiga o mau malo, ia ua lua, latou uma o ngai i Savaii, ia faapena foi i Upolu nei, alofa atu i lou matua na fai lona atupaga ua faavela. Le gata foi lea o si matua lea i Vaitea, ia alofa atu ia i latou uma o lo o faataotolia foi i Mapuifagalele, nai toeaiina ma nai lou matutua, leaga o le aso maliu nei, ia tau ona tatou oo i ai faatalofa i ai ma foi ia i latou. Ia, manuia ia, e toe vili atu foi. Ioe, tatou faasoa pea, tatou evaeva pea. Ia, lelei, ae manuia tele lenei taimi la tatou tatou toe eva pe a faapea o le a oo i le taimi e te manava ai. Ia, lelei. O le pese foi lea ta te fia manao atu i. Lea foi na ou fai atu anapo, lea na ou matamata i ai foi i le telefoni. Pese foi lele, a leai, ia, na fai, pe a le maua, ia na ave ifo lea o le pese foi lea a le love boy, a le lover boy, i nai Saleaula. Faamolemole lava si ou uso. Ia, lelei. Manuia lenei taimi faasolo atu i lou manava, ia, tatou toe feiloai pea. Ia, feiloai pea. Faafetai valaau mai. Ua le lisi. Ia, o le tatou valaau na. A. O lea faapea mai vaai i luga o le tatou live. Na la fosi oe e le i faia sou toalua. Ia, o le susuga ia Maui o lo o mafuta mai Papatoetoe i Niu Sila. Talofa e ua e le alu le lotu. Ia, o la ua o tafili ma vaai ma manatua mai oe i talosaga. O lea la, o lea la kau le fia faitaua le vaega lea fai mai mau faapea. Fai ai o oe nofo toatolu pau. Manuia lau tiute Dwayne, ia, alofa atu, manuia tiute, ia, malosi savili, ia, i o i Papatoetoe, ia, aemaise foi, ia, o lo o faapea mai Happy Easter, ia, i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, aemaise foi, ia, le tatou vaega i Samoa nei. Ia, faamalo atu foi le susuga ia Vaai lena ua tapena i sauniga lotu o lenei afiafi. Ia, e i ai la lau fesili lea e fia fai atu. A fua i ai le tatou polokalame i le vaiaso lenei, lea na ou fai atu, pei ona i ai le ma polokalame ma mai foi lea, ma le susuga ia Vaai. O ia, se i tali atu pea le ia, talofa le tatou valaau. Alofa. Vai. Ia, malo le soifua. O le tulaga ia le fesili. E le se fesili e fosi ai oe. Ona e aumai ia finagalo foi ma manatu o koko. Ia. Ia. Ua le fosia le mea. Manaia foi la le manatu o si kamali'i lea na valaau mai nei. Ia. Ae le uiga ia o lau fesili na ala ai na fai. Ia. Ia. O lea ou te mafaufau ia Atamu. Leai. Ia. O lea e avatu sao lava. Ia, ioe, ioe. Ia ua o mafaufau faapea, a ua ia. Ia, o lea na fai mai, silasila mai le alii e le fiafia Atamu. Ia. Na ala ai loa na faamoe. Ae toina mai. Ia. Ia le ivi lea. Ia lea la. Mai le itu o Atamu. E kau ke le iloa la, ka le pau lea le mea na mai. E fesoasoani. Fesoasoani, ia. Ioe, manaia, manaia. O le mea la lena, ala ai na avatu le fesili, pe e le na o oe la. Ia, ioe. Fesiligia le alu atu faapena. Toatele, toatele lava e la e nofo toatasi. Ia. Ae pei la na aumai le manatu foi tootoo ua mavae atu, si tama foi lea nai Vailoa. E taua le i ai o fanau. Ia, moni. Ia, aua le taimi, lou toe taimi. Ia, ua le mafai foi se tulaga foi lena e fai nei olaga. Ia, ae tau kulikuli ai le fanau, ua aoga mai fanau. Ioe. Ia, pei o le tulaga lena ua na ou toe tali atu. Ia. Ae ou te manaomia le pese foi lele, talia nei Iesu. Talia nei Iesu. Lei le ola o vavega. Ona la e pei e fetaui lele pese le ia te au ia. Tailo i uiga le le e fetaui le pese le ia te au ma le Aso Maliu. Ia. Ma. Ia o le ala lena na ala ai ona ou talosaga atu i le pese lea. Ia a o le tulaga lena. Ioe. O le tulaga lena ia lea ou te atu ia ae a tatou tu loa la i le olaga faalenei olaga. Ia, ia. O le pule faitalia ai le tagata ia. Ioe. Ioe. Oso le mea e le faasa. A tatou tilotilo foi e. Ia, ia. Ia, pei lava o le tulaga lena. E faifai lava ka faalogo atu foi i ina i le tele foi a. Soli, e soona faia tamaiti. A le so kali o soona faia. Ioe. Ala i upu ia. Ia, ia. E na e na taua le i ka ia. Ia e, ui lea, nei te ua pefea mai se finagalo se isi. A mo mea o faatupu manatu. Ia, ia. Ina ia faaaloalo ai foi le polokalame. Ia, a lau afioga foi po o lau tofa i lenei i taimi o le alofa mo maui na e mafuta mai. Ioe, mamao le mea ua oo i ai Maui. Fai mai, fai mai a le text mulimuli a le afioga ia Mosisi. Fai mai o au lea ua nofo toatolu. Oh. I. Ia, ia atonu la e fai lava faavasega foi le i le isi itu Iesu. Ioe. Sau i le isi itu le Alii. Ia. Sau i le isi itu Tama Falelagi loa. Ia ka lau ala la Tama Falelagi. Ioe, ioe. Ia me. Tatou feiloai pea. Ia, tatou evaeva pea. Ia, faafetai valaau mai. Ioe. O lena, o lo o tala atu pea le tatou laina. Ae o le fesili lea na tau tuuina atu, e faapea. Manatua, lea na ou taua, aua pei o lea ua tulituliloa nei faapea, ia le tala lea, aua manatua lea na alalaga tagata, i le Aso Sa o le Palema, Osana, Osana i le alo o Tavita. Oo loa laia taeao, faasatauro, faasatauro ia te ia. Ae manatua, lea na ou fai atu, e i ai le tamaitiiti ula vale a, a, e le tamaitiiti ula vale agaga, usa o lana part lea na fai, a, usa ua fiu ai le faifeau, fiu ai le, a, fiu ai foi lele le, le aga matua, ia, o faiaoga sa, ka matua ula vale a tamaiti. Lea la ua oo loa i le taimi foi lele, lea ua oo tusa o lea ua fai le tala o le puapuaga o Iesu. Lea la ua oo loa i le tala foi lele, le taimi lea na alalaga ai tagata. Pea ai le tala tagata. Tatala mai Parapa, tatala mai Parapa, a, ae faasatauro ia te ia. Lea la e nofonofo lava la le tamai mea lea ma, ma, ma faifai ana mea, se ua kei lava le puga ifo i luga o malo faapea, Tatala mai Parepa ae lota pea Parapa, a. Lea la, o le fesili la e faapea, Aumai sou finagalo, aisea ua tatala ai pa, a, aisea ua loka ai Palapa, ae tatala Parepa, a. Aisea ua, ua loka ai Palapa, ae tatala mai pea Palepa. O le fesili lena. 2142, ia tatou talatalanoa, tatou eva, a. Ia mai so foi so outou finagalo, ia i le mea lena, a. Aua pei o le mea lea ua i ai, sole ua kele, ua ka alu atu i fafo fai mai, palepa, palepa, palapa, palepa, sole, ua ka makamaka atu foi, o lea foi ua talanoa mai mai ia palepa ma palapa, ia ae talofa le tatou valaau. Malo Laupua. Ia, malo le soifua. Malo foi le onosai i lenei aso. Mai ai le afiafi, o lea ua oo mai ua po. Ioe. Ae tatala loa palepa ae fua palapa. Te alu alu e sau ma tatala mai o palepa. Ae loka pea palapa. Ae loka pea palapa, a. Ia. Manatua, o kala ka maiki. Ia. Ia. Ia, ua e vaaiga ua oo foi i ai ka maiki. Ia, ia, faamuamua mai alofaaga. Alofa koe agogo ma ma si koinga Petelo le fai le fai kogafiti, oi le le fai ia fo. Fai kupua. Oi kupua. A ka alofa ko le uso le lei sa ai. Anga whakaalofa mai te le iloa po lau kama o ngalo te ingoa o lau uso so. Ia. Ia, a whakaalofa mai sa ai, ia alofa atu ai. Ae mai sa foi sole ngai ka maka whai kuari. Ia, ia, i. Ari sia sia ave mai, ka ia ia ko pokalame ia sau le fia fi ka ulo. E mo ya sia ka aka. Ioe. Ae mai te la kama vonga le lai miki miki singa vangu. Ah. Ia. E alu aka i ka kombe ia kalapa lapa a tupa. E le kinga nga makarangoanga le lai salolongo. Ia, ia. E fiafia foi la e faalogologo. E mai. E le faalogologo a le polokalame. A le mea le faalogologo le tau mai mea o mea mokusia le eletise a. Le a foi le sao o le tauga o le mea. Pe a lau mai le mea la mokusia le eletise. O a tatou faasilasilaga. I. Le le tau mai ai la foi. Ua galo ka ika le kala lo makuanga fai mai anga le. Le a foi. Le mo le songe a pe. Oi, oi, ia le fida. O le fida a. Ia, ia, i le fida. Fida. A e ia mea fai mai a mokusia mai le fila i sea, o le fila i Magogo, o le a. Ia, ia, ia. Vai, mea ngā o fila, mea o faleaiga. O faleaiga, la e ave le lapakaiga le EPC. A fai la mokusia ku sulu a la ua. Ia, a lava ngā aiga e wha ngā aiga a. Ia. Langa le la mokusia aku, a fai fola o le fila i le kaufusi. Ia, ka ofi ai ngā kaufusi a la e fai a le la pe pawa a. Ia. Oi, oi, o le sao la ngā le mea o ngā o faleaiga, ko mea ngā o fila, o faleaiga uma ngā le sa. O oe la le si ave kala sese le la ia. A tau ke la la whatsapp. Ia. Ia o le fila ngai ngai ia. Kaufusi a ma. Sa la wa pelo mo ko so lau kaufi a si faleaiga le kaufusi. Ia a kala la ngong. Ia. Te ke fiafia ke ngo fua kasi te ke a. Usa lo kusa lo fai mai faapena. A. Ke loaga ai o le maikau foi lele. O lea ua lua po nga ua lau pokalame. Oi, ia langa pea lo ufa lo kai ko kasi mai o ko. A. Ia, ia. O le kali la ia ngong. Sa e sia sia foi oi ke ngo fua kasi. A. Ia. A le fua e makua, i ue manga fua ki ngo fua lua. A. Ala ngo fua lua mai te lai ki ki ki. E sa, sa o kana e le o lau taimi lenei. Ia, nga kongo ala a. Nga ka la nga fai mai o te ngo fua o la ngai ke ngo fua ko. O le saunoaga lea a Maui. O yo Maui. O Maui. Ia, o ka kongo la ia Maui la nga sa ko mafuka. E whaawhea, o le, e whaawhea e kalikongu se ka haka e leo i ngei. Pau ala whakuanga ia Maui. E kau kaofiofi mai au e silafia se mea kaofiofi. Kaofiofi, ia. O le koe kalangofo ia Maui. Ia, ala, alo ia Maui. Ia, kalosia ia, ia. Au le kamawhai langa sik seng, wa langa sik seng i la ruai. Au ke le o iloa la. E le i kalagoa mai la i le mea ngā. Sa kau ngai whāwhea mai, a, o langa siki siki, o ngā o lima. Vai, langa o ke musu langa e avo le ngoa. E makukua ia kausanga whaakapula are ngā mai mo le siki siki. Ia. Ia, lo whaku le manguia hoi se mako moku se wai nei. Ia, malo. E hoi kare kore masinga pe. Oh, i. Pe osa masinga ia e kau. O vai hori kai, koe sini kau ia kai a. Ah. Ioi, mangaia, mangaia. Kau fuafua pe kale ua moru a. Oh. E au kau ia la wa e ngai, ka longa le lima le vave au, e aku lo mala whakaui. Ah. A kau i loa ko asa o le pasi. Ah. Ngai lelei, ngai mangaia, ngai mangaia. Mangaia le konga. Ia, mangaia la konga. A o le kalanga au e fai mai e kakala mai pale pa ku pe pala. Langa o pale pa. O le kōrua palapa. Ala wala uka mai ke. Kakala mai kōrua palapa. Pale pa. Ai loka i te palapa. Kamu ia la ku. Faafetai. Faafetai fanau mai. Pelonga pea. Ia lei. Ia lelei. E le tatou valaau talofa. Ai. Io. Io. Pasara le linga. Ia. Langa ngai ngopa pai ngoa me ngai pare ainga. Pasara. Pasara. Walanga e. O le wau koe manga kua ko i le kaimi ngā wako e puru peki sa lolonga. Oh, oh, ia, ia. Wa kunga o le puru peki ngā. To, o lau ke kuku ma, era ku kara ri sa pinga ma. Puru peki a masika suka. Usa wa whasese, human ngi kaka. Ia, ioe. Tatou vaivaiva pea, ia aemaise foi, ia o le tatou atunuu o lo o valaau mai. Faatalofa atu ia Tino Lauano, ia talofa uso, malo lava le onosai, ia tautala sao faamolemole. Manuia le afiafi, ia aemaise foi faapea mai tatala pea palepa ae aumai e seta, oi sole, ia vaivai le faamatalaga ia. Ia le susuga ia Mai o lo ia ia Mauisiisii o lo o faapea mai, fai nonu e tautala sao. E tolu nai ana mea ia na i ai, ia ae tatala mai pasila, ae loka pea pasui. Ia, le susuga ia Tasi Faogali, ia, o lo o faapea mai, ia, ua faleaiga foi. Ioe, faatalofa atu, ia, o lo o mafuta mai nā i Saaga Siumu, ia, ia Tupuola Tusoni. Taimi o le uati lenei ua toe 13 minute ona tane o le itula e 8 o le itula e 9 i le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le atunuu. Nisi o faafiafiaga toe liliu mai ia faaauau le tatou polokalame ia i lenei foi vaega o le afiafi. You're listening to DJ Posca. Baby, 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 don't you cry no more. Love will ease the pain, wiping tears away. Got you struggle with what the world. taulata i le 89 musu e i le tala ua maua mai nei nei e o taliga. Ua maliu Siliveta Kuvene sa tautua le suafa o le Atua e ala mai lea i le musika. E tele ni agaga na liliu ma le au aiga sa faafouina latou i le talaiga. Pe taua me lelei sa tauivi ma le auauna nei. Me taua mea lelei sa tauivi ma le auauna nei. Tatafa mai ata o le vave ao au pisapisa o mai manu i luga o fuga o laau. Sa ou nofo i luga mo mafaufau pe moni o lau miti fai mai o oe sa e tauvalaau. Tonu ai lou loto lau upu na e tauina mai i la taua talatala noaga i o tara. Misi o Ieova e puipui pe a fo'i le malaga. Misi o Ieova e puipui pe a fo'i le malaga. Agi mai le savili tali mai le alii a o loo e suluga titi pea lava le suafa o le alii. Malotau malotoa o oe o le Samoa na e laveina mai le tele o nisi o agaga le iloa. Alu ia o le uso nofo maia i le lagi viia le Atua i lona suafa mamana e toatasi. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Faaputa galuega a le uso a o loo faapea na galue tautua e pese i viiga o le Atua. Se tautua sa faia ma le faamaoni auā o le naunautaiga o mea uma o le lagi le taui. Saunia e Ieova o le nuu i le lagi mo lana fanau e sao atu i le ola e faavavau. E nonofo faatasi ma Iesu i le nuu tumau. E nonofo faatasi ma Iesu i le nuu tumau. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Suliveta le ua pele e le galo oe i lenei pese. Liliu le taimi Liliu le taimi se i ou. e taitai lou lima i ala o le Tusi Paia. Ina ua ou matua na ou liliu atu i pia. E ui lava ina e le fiafia, ae saele tuula foia. O lou alofa ua ala i lenei manuia. Liliu le taimi se i ou fai atu usu lou olaga. Se i e fusi maopoopo mai i fafo i malaga. E pei se tala tui mai lau agaga, ua motusia lata mafutaga, e le galo oe, seia uma lau malaga. E le galo oe, seia uma lau malaga. Ua e taitai lou lima i ala o le Tusi Paia. O fautuaga teuteu i le lotu lea ua savalia. Maligi loimata o le fiafi, aua saele tulafoaia. O lou alofa ua ala i lenei manuia. Liliu le taimi se i ou fai atu usu lou olaga. Se i e fusi maopoopo mai i fafo i malaga. E pei se tala tui mai lau agaga, ua motusia lata mafutaga, e le galo oe, seia uma lau malaga. E le galo oe, seia uma lau malaga. Lenei vaifai. Ua masaa le ipuvai. Ua masaa le ipuvai. Ae sauhia e alu ia manuia lau malaga. O le a ou nofo a ua malamalama ou ala. O le a ou nofo a ua malamalama ou ala. faisuaga, ua taliga le galala. Nau sogu iku leo e mapu ai lo'u agaga. Tau mai ai e tele i alu. Tau mai. nisi na o tatou faafiafiaga pei ona molimanao mai ai nisi o le mamalu o si o tatou atunuu. E ai le tatou polokalame e ao alofaaga i lenei vaega o le afiafi pei ona faagasolo ai foi a tatou polokalame faagasolo. Ina ua 12 minute lenei ua tea i le itula e 9 pei ona i ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu ia Moe Melissa Tamaitai o le Alataua Sui Salapitovao. Ia o lo o faapea mai manuia le tiute ia tupai i lenei vaega o le afiafi. Uli Masao Futiafu Filipo Luavasa. Ia, malo galue mo le atu alofaaga, ia, mo le Eseta i si ou tinā ia Talaave Filipo ma si ou nuu pele ia o Tafua Tai. E manuia galuega o lenei afiafi. Ioe, o lo o tatala atu le tatou laina telefoni. Moli mai ai au alofaaga 214 20 214 22, ia mo le tatou polokalame o alofaaga. Talofa le tatou valaau. Talofa lava, lau fetalaiga. Ia, malo, malo le soifua manuia. Malo lava le soifua manuia i lau tofa i lenei vaega o le afiafi. Ia, o tele lea, ia, molimoli atu lava alofaaga foi mo le fafine foi tua le matou aiga i Saleaaumua. Ma le toalua ma le fanau, ia, fafine ia Visa. Ia, ma si ou tuafafine foi o lo o faapea ona aumau i Tutuila. Ia, momoli atu ai alofaaga. Ia, ma le uso ia Salue Petelo o lo o faapea i foi ma le fanau. Ia, momoli atu ai alofaaga, ia manuia lava ia le aso maliu o le toe Ia, ae silasila le faamanuia i lau susuga o lo o tu le foe i lenei vaega o le afiafi. Faafetai lava. Ia, o le valaau atu lea i toatua i le J Spa o lo o faapea ona galue i lenei vaega o le afiafi. Ia, faafetai. Manuia foi feau ma galuega o lenei afiafi. Ia, faafetai lava i lau Afioga. Ia, e molimoli atu ai alofaaga faapea i se uso ia ma se alii o lo o faapena ona faafogafoga mai o lo o lako e fai toe tu i aso maliu i ina i tele i Aleipata. Ia, o le pese o ke manaomia lenei po e faafiafia ai lota mafaufau. Ia, o le le foi le matamatagi aulelei. Ioe, si makou ako makou ngā piko i Aleipata. Ia, o maka o makatagi aulelei. Ia, ua lelei faamauina le pese mo le manao. Ia. Lelei manuia tiute o lenei po. Ia, manuia foi lou afiafi. Ia, soifua. Le tatou atunuu o lo o mafuta mai i luga o le tatou YouTube channel. Ia, Lee Leota, ia, malo le faasoa matamata mai i Compton, California, ia, o faapea mai ia faatoa ta le itula e 12 i le aoauli. Sina Leo, kia ora, talofa lava, 2AP Siufofoga o Samoa, malo le soifua manuia i lau afioga DJ Tapai, ia, Happy Blessed Easter, alofa atu ma ua mamam, Losalia, ia ma Paliisina. Ia, talofa le tatou valaau. Talofa foi. Ia, malo le soifua manuia. Ia o MP Elisa. Ia, avatu le pese lea e lalolagi pua, lalolagi puaoa mai le RCA faamolemole. Ia. E faalogologo ai. Ia, ae o lau tali atu i lau fesili na o le tatala mai o nonu ae oi o le loko o nonu Oi. ae tatala mai pale. Oi o le o nonu. I, i, i. E le o loka nonu faamolemole. Ia ua ua le mea lena e manao e tatala mai palepa ona e te fia fai koulua ia pale. Ia. Ia, alofa atu foi. Manuia lenei po. Ia, soifua. Ia, o le tatou valaau lena. Ia, aemaise foi ia, o le comment foi lea a le susuga ia Sina Leo. Ia, ma lou faaaloalo lava faamolemole pe mafai ona ta mai le pese inu pea i le onosai. faafiafiaga mai le aufaipeisa le Nifoloa. Ia manuia lava le afiafi faapena foi, ia aemaise foi le mafuta mai le tatou polokalame o alofaaga i lenei afiafi. Talofa le tatou valaau. Talofa Tupai. Oi, talofa faavela. Talofa o ka ua leva na ka fia eva atu ale ka ke pisi atu ma ka faalogo atu. Ia, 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 e a mai le, e a mai le, le, lenei afiafi. O ka, manaia le afiafi pisi, ua le iloa se mea e tago ai ka lima. Oi ka fiola e. E i se aikalafu na se atu lenei taimi. E la ua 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 tauvasa'i mai. Oi ua tauvasa'i. Ua tauvasa'i mai le mea. Ia, faamalo faavela le tautua a le tatou atunuu. Eh? Oh, ala e le ngā fesili e fai. Ia, le matua foi lea na ou fai atu, a, tatou polokalame lea na i ai i le vaiaso lea, a, i le vaiaso lenei. Lea na ou fai atu, lea na fai mai le tamaititi, a, i le, i le latou tala. Tatala mai parepa ae lota pea parapa. A, o le fesili la, aisea ua tatala ai palepa ae lota pea palapa? Oi. Ona o le aso maliu le aso lenei. Ia. E tatau lava ona lelei tatou mafaufau. Ia, ia. Aua foi e soona faia le taumafa le kilo. Aua la e sao la si tama la, aua lona uiga a tatala mai pea palepa. Ia. O lona uiga e ke manao ia palepa. O ia le alii lena ia palepa. Ai ai manao e ave ia palapa e e kū tonu. I. Ua ua ova tele le fa le le usikai o palapa. A. Aua la ana fa a faapea mai a faapea atu au e tala mai ia ia palapa. Ia. Ia o lolo ke manao ia palapa. Ia, se fa se alofaaga o lenei po. I tatou paaga masani. Oi sole, talofa e. Ia, toe taumafai mai. Ah, o lo o tatala atu pea le tatou laina telefoni, 214 20 214 22. Talofa. Talofa. Ia, malo le soifua. Malo le soifua. O liga, e, o lau kali atu ai le fesili. Ia, ia, Lina, mai sou finagalo. A kala mai paripa ua lailo e paripa e e sese le ivi lega se'i mai ia palapa lona le ivi piko i lalo o le vae agavale. Oi sole, fai le sala. Ah, ia. O lo o tatala pea le tatou laina telefoni mo tatou alofaaga mo lenei po. Ioe. Lenei ua 19 minute lea ua tea i le itula e 9. Faamalo foi i le tatou atunuu, ia, le onosai, malo foi le tauatai. Ia, i lenei foi afiafi, ia, aemaise ai o faagasologa o faasauga o lenei po. Talofa! Talofa! Talofa. Ia, saunoa mai. Oh, te o lea ke ke foi faalogologo ia foi o lena fesili e fai. Ia lou uiga la a tala mai la pa ia pa pa e loka palapa. Nga la tau ia palepa e loku ma se la ki foi ma se la whakau koe la. I le fale o loa faavela, a. E alu, e alu ai kalafu mai, e alu ai kalafu mai o le fale o loa faavela. Ioe. Ia, manuia foi lenei afiafi. Ia, soifua. Ioe, valaau mai. Tatou evaeva, tatou talanoa. Ioe, e talitonu foi, ia, e i ai nisi o ekalesia o lena o lo o feagai ma sauniga lotu foi o lenei vaega o le afiafi. Ia, aua lava ma, ia, o le amataga foi, ia, o le faamanatuina o le aso maliu. Talofa. Alo lava Palepa. Oi, ia, malo o leka. Kalo faku ia mai, e ia ia mai. Ah. Ia ai o fai tau kala i o kulisi la fai mai le galu e lisi po. Ah. Oi, e le i o a kulisi. Ha? E le i o a kulisi. Ae laga turisi pe ua alu ma le po lo talosaga i le auliga e kaeele pea i le po. Oh, ia, ia, ia. Ia, o le mea la lena la e tafafao ai i ina ma matamata i turisi la e kaeele. Oh, soli. Ia, e alofa atu i le tama. Matua sole te ua e see i ina i le vai e pau i lalo. Titina ai oe se turisi i ina. A talofa atu ia Gogo. Aemaise le tamaloa o Pita ma le ma le tupua. Ia, ia, o lea e le i valaau mai Pita. A valaau mai? E le i valaau mai, o lea e faatalitali. O uiga la la e alu i le isi pito e sue mai se tupua o lenei. Ae le o lena, ae le o lena po o lou alu e faatalitali le masina e sapo. Ia, na la. Talosia o le sapo le masina. Ke ua alu alu ae sapo ae le masina i o ia. Fiu loa le sue a ua ave le masina. Ae o lo manuia Savaii nei. I. O talanoa mai le tiga ma le keloa, ua ke te fagota. Oi, ia, lelei. Manaia le fautuaga. Ia, ia, mai, malolo. Uiga alu atu le lua, ta lelei le lima na o matou ma tamaiti. Aua te ai salologa, e sao foi foi. E sili le malolo. Ioe. Ia. Amalia atu la i le au faatau i'a. A leai se i'a taeao. Ioe. Ia aua e fua foi i le mea feaga lea le fai mai e le isi gugu. Ua le sususa foi aso. Ai sole sao lelei foi. A talofa atu si matou motu nei i Savaii. Ia, manaia. Ngai uo ma ngai paa ngai afioaga i Lago. Ia, aemaise foi Puapua. Ia ma lau tama. Pei lava lau tama saunoa. Gana valaau mai Sasae. Oh, ia, ia. Ia, alofa atu i ai. Ai te ua e alu tatala palepa ae loka i pepa la. Ae le iloa e le tiga o le aiga. Walaga la e sao lau taliga na avatu. O le tamaitiiti, o lona tiga togo ai ia Palepa. Ia, sao. Ae na ala lana falepuipui si tiga. O sa afega loa lana faletupe. Oh. Ia ua tago vale foi la le tiga i tupe foi le faletupe. La la e loka ai. I, i. Kau i lo ma le kala lea. Ia wala au lo manga kala mai lona tiga la i o i kau malalo. Ae loka pele le le palapa le whai le kala. O le kala o le whai i lako whata. Alo manga kala ma lona tiga la e loka i kau malalo. Loka pele. Ae loka pele kakana ka whai le kala. Ae loka pele o ia whai le kala. Ioe. Ia, alofa. Faafetai. E ua malulu po a. Oi, oi, sao a, oi aua, ngai fai mai o ngai, ngai, ngai koa le aisa i ngā a. Ai, ule, e ua le koa la kule lori la le la ua kua aisa i fafo. Sole. Amuia o kou, sole. Poloka ka vale. Poloka a. Ia la le hui a ka alo mai ka mai la fai kong kong ngā. Ia manuia lau fila a. Ia ai. Manuia le fila lenei po. Ia faafetai. Fila la kala la ka. Ia. Ia e vai a. Ioe, tatou evaeva pea. Ioe. Ia manuia le tiuke. Ia faafetai. Ioe. Nisi o le tatou atunuu. Ia o lo o tala atu le tatou valaau talofa. Malo le soifua. Ia malo le soifua. O le tali sao o le fesiliga. Kakala mai. Kakala mai. Ae loka ia mau malo. O le tala sao o le fesiliga. I. Aisea? A le ule koe ifo i mua lenei po. Sao a, alofa e. Yo, sapo masinga. E lelei po, e lelei ta sapo masinga po suengi la pale. Usa lo wo lo wo e fosi mai pale pa. La to wo e fosi mai pale. Pai ko lai loka pale pa, la to wo fosi mai pale pa. Ala. O le a le faafiafiaga o lenei afiafi. Na e tulei ai le faleoloa. Ah, le a le meaai o le afiafi? O le falaipi e fai ele. Ia, manaia. Sa kakala. Okay. Manuia le afiafi. Ia, faapena foi. Evaeva pea, ia, soifua. Talofa le valaau. Fatupai. Ia, malo le soifua. Ua. Ia, o lea e faakali palepa. O ngai faakali, ngai faakali palepa. I. Ae fai mai la le kala, e le o sau palepa, ona o la ua o ma o lepa. Oi, ka fefe. Faapea au ia o palapa nga ua o ma o lepa. Ia, fai mai la e o aku whakasi palepa ma o lepa. E piki Elisapeka. E, fai aku o oe. Ea, ea. Fai aku foi o oe. Ea. O ngai ke mangao e a mai palepa. Fai aku foi o le kala le kamaikiki. Ia, lea la nga valaau mai ia lua lua. I. Fai mai o lea la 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 ko feloai ifo i la ma le vaega lena ma Elisapeka. Elisapeka o lepa ma palepa. Oka, io Elisapeka la, ia e. Ko ku mai Elisapeka. Ia ke o aku, ai nga fai mai e fia afe la le fale o loa faavevela. Ala mea le, ala mea le fai afe mai e vatu ia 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 palapa. Ia? Anga a mea le fai e afe mai e palapa le o ke nga nga i. Nga ua ua uma lau cash power. Ia, a ua mo ko sa sua. Vai vai la kasi a le ua mo ko sua ke. Pai. Ioe, ia. Nga ngo fai ko e fai a malo. A a a uma le kesi ia. Vai po fe minga ke maua mai ia o va ko sang kesi. Ia, manaia. Le ua mo ko pa mo kesi. Manaia, manaia, manaia. Ai sala i kala. Ai sala. Vai. Ia, ia. A fa wa foi la o lo fale o lua. E ku laka le wa kele main road an makongu le sau mai kai fonga. Ia. A sau la ka sa fe me kia. Mua mua ka mai le ngo tu pai pe au le iloa. Ai o ke manga ko kuli mai ai ai ngangu mai. Kua wa whainga kāni, wa whainga kāni aro kungari a mele kesi sone. Ioe, e ko kuri i runga o le mukia. Ia, oi whapea ua iri iri. E leai se iri iri. Oi, oi angana e fiololo. Fiololo. Ua e leaga le le ko kuri i runga o iri iri. Ke ua leaga le kuri. Inga le manga ole ia i o palepa. Ai ai sili la le ko kuri. Ia nga sau la ia ngangu mai e fai mai le kala atu pa i la fai a. Ia nga nga ia manaia. Ia. A faapea la e le sao. E le sao le ngangu. Ia e le koe kuri. Koe fai o le kuri le auala, leai se kaavale koe amo mai le kesi, le ukua oka. Ia nga. Wa ke le ri fane ko sore. Ia ka tau evaeva pea. A. Ioe, manuia aku le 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 Easter le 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 aso maliu i kako paaga Ioe, faafetai. Ia manuia foi lau kiuki aga lo ke eva kua au ia ua Ioe. e le i kapungia lou fale. Ai magaia. Wa ingi ai ka lafu e aua le kalia. Oi, ke loa e tupai. Ia. O ka ka fefe le au le au fai aikalafu a. E magagao e o mai e vaku olua. Ae gaga maua lakou kupe sosola lo. Va. Ke iloa la oe. Ia, ia. O ku vaelua. Gaga gaga fefe le fefe lo le siva fai le Afelika. I, ia. I ka ku faapea ka vaelua. Ia, ua afu. Ke iloa la oe atu pai. E oo mai le taimi nei. No more aikalafu. Ia, ngai magaia. Ia, tātou e vaeva pea whawhela. Ioe. Ia, Leaga le ua taugata soifuaga. Ia, ai a, sao, e sao. Ia. Ko eva, ko Tātou eva e pea. Te ko ai fai sang kupua. Ia, ngā, le whātali foi le whai tupua. O le le whai kupua. Ia, okay. Ia, lelei. Eva pea. Ia. O lo tala atu pea le tatou laina telefoni. Ioe, tatou evaeva, valaau mai, 21420, 21422. Ia, ta fai mai sau faasoa ia mo se tatou evaga mo le tatou polokalame o Alofaaga, talofa le valaau. Pai. Ia. Anga o au a se tamaiti faleula o lakalaka e ngā ia faavevela. Uso kuloa le taeao valaau e luka faavevela e tala ai tala. Ai sone. Me vai nei mea ia. Uso mo fiafia ai ka lafu ai musu e fo'i e kongi ai ka lafu. Talofa. Ia. Ngā. Ngā, ia se o lenei po so. Ia, ia. Alofa lau kamane me luka au a kala me ore. Ia. Ko. Ia, ko ngura ngā e po la smer ka manga o fai. Ia, sa oa. Ia, au lau ia kari e ngā mea. Ngā kala mai o le pa ngā kau ngā alu e tai aso mariu. Ngā. Ia, e loka pe pa la pa ia langa e. Malo sile ai ai. E vai faapea. Komu aranga. Ua lenga tele mai le mei Samoa. Ia ka pai mai. Ia, e vai faapea lolo. Ioe. Faatalofa ia Ricky Tai ST. Ia, o lo o faapea mai talofa soifua manuia avatu alofaaga ia i si ona tinā ia Vaisola aemaise si ona aiga. Ia, o i Matautu i le Faga. Ia, please, alofaaga lena e avatu i nei i le airport i Christchurch o lo o sauni mo le malaga i Aukilani. Ia, manuia le tiute, manuia le polokalame. Ia, faamanuia atu foi ia i lau faigamalaga Ricky ia lenei vaega o le afiafi. Ia, pe taia and taase Salesulu. Ia, o lo o faapea mai, o Palepa la ua alu i Niu Sila e ai saka pakeka. Oi, sorry. Ia, o Dalens Troy Tolman, ia, o faapea mai, malo a le tautua i lau Afioga Tupai, ia, momoli atu alofaaga i lau susuga ma paaga kuluku o le tatou polokalame, ia, mai si ana toeaina o John ma Taleni o lo o mafuta mai le Samoa Highland Hideaway, ia, i nai ia, ua e vaai ua faapalagi ngai Aleisa. Ia, kakala mai Palepa laga lea sioki. Ua kelekele palapa i lau polokalame. Manuia le Easter, ia faapena foi The Lens, ia aemaise o le tou aiga. Nelly Finau o lo o faapea mai, malo lava le onosai. Ai po o alu o lepa e faapipii tatou afi fo. Ioe. O lo o tatala atu pea le tatou laina. O au la le ofo atu nei i le comment lea lea mai luga e le susuga ia The Lens. Le fai mai o lo o mafuta mai nai le Highland Hideaway sole Aleisa ke ofo. Talofa. Afu afu faleoloa. O le tatala mai palapa ai kalafu mai tauvela. Fua anga ngofo i ngā uponu o kwa. Ia, ia, ia. E kalafu angi oloa ai kalafu mai favela. Sa, sa, e sa o ila kala, e sa o kala pamavinga. Ia, uma, ka ape. Faleoloa lenga, faleoloa lenga fai ai kalafu le sofa finge nge ia mākou. Ia, ia. Usa le o ar taeao. Fafafinge. Sau fafafinge mai kau a koe au kama i o le makou nuu. Sau ala siasi o so mai o le pasi. Lua kanga pepa. Ia valaau aku le alii Malo, ua, fai mai. Ia ua laki foi. Ia koe o le taeao, e usu foi a ia le fafafinge. Mai kau e au kama i o le makou nuu mea le fafafinge so. Ua lelei au totogi le fafafinge le. Ae le iloa, o le ai kalafu. Ha. E ma fiafiga sogo. E oso mai lalo le fafafinge le pasi. Ai. Ua sai uma le ulu o le fafafinge. Ha. Valaau aku lau mau kama mai. Malo, ua uma kava. Ua mai. Ia ua sasi foi. O le afuaga e o i vela ma lou faleoloa. Ua sasi foi. Mai sasi ia. Au faku fai. Ia, faafetai, faafetai. Ia, faapena foi. Ioe, o lo o tatala atu le tatou laina telefoni. Ia, auā lava, ia le, se i tulituli loa po o fea o i ai Palepa. A, O le mea lea i sole, matua aika le toatele o le au palapa lea i ai sole. O le tatou polokalame o alofaaga. Ia, lea la e fai mai ia, ia ai foi le igoa, ia Nelly Finau. Ia, o loo faalogologo, faalogologo mai ma si ona tuaa, ia lea la Lii Osa, ia, o fai mai, fai atu, fai atu o oe sole, ua e, ua e tago gagā mai palepa ae kakala mai maleka. Ioe. O lo tala atu le tatou laina telefoni 21420 21422. Taimi a le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o Samoa le 2AP, lenei ua toe 23 minute ona ta lea o le itula e 10. Ia, e pei ona i ai le tatou polokalame, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. E i ai le tatou valaau talofa. Ia, malo le soifua. Ia, alofa atu ia Nonu, ia. Tou te fiu e sue palepa la e fapaua le koko a Nonu. So, ia, lea, lea la ua faamanino mai la le valaau lea. Ah, Nonu, faamolemole kakala mai palepa. Ioe, 21420 21422. Ia, numera o telefoni e mafai lava ona valaau mai ai. Ia, tatou fiafia, tatou eva. Ia, aemaise ai o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ah, faatalofa atu ai i le faafofoga ma le maimoa mai o le tatou atunuu o lo o maua mai a tatou faasalalauga i atunuu e mamao. Oi pe a le ua toe alu ese le tatou valaau lea na taumafai mai. Ioe, o lo o tala atu pea le tatou laina telefoni. Ia, i lenei foi vaega o le, o le afiafi. Ia, talofa. Talofa lau afioga. Ia, malo le soifua. Malo le soifua ia o le valaau lea alu atu nei Saleaaumua. Ia, ke loga le mea na tala mai palepa luga le mea na la sau e a uli te opo koi. Oi, sorry. Ia, o lena, le fai mai Saleaaumua. Ia, o lea ua kakala mai palepa e sau e auli le ofo o le toeaina e alu e loku taeao. Talofa le isi a tatou valaau. Alofa. Ia, malo le soifua. Ke iloa oe. Ia, ia. Ia, saunoa mai. Ke iloa le fua. Ia, ia, ea. Ua le vili. Oi sole. Ioe, taumafai mai. Ia, faamalulu atu. Ia, pe afai o lea tau, ia, e tau le o maua atu tele ia le saunoaga a le tatou atunuu. Ia, e talitonu ai o vaega foi o fesootaiga. Ioe, ae taumafai mai o lo o tala atu le tatou laina telefoni. 21420 21422. Talofa. Talofa. Ia, malo. Ua. Malo, soifua. Ia lea manuia. Na kala mai ia pari pa e luka ia para ponga mo kolu aso e le ka e le pari. Ia, e ese foi, e ese foi la le mea lea na kakala mai pale pale fai mai le tatou valaau lea. Talofa. Talofa. Ia, malo. Ia, wala ukali mea. Sa ua kala mai ia pale pa wala sumalika ya le li. A lo pai pe ia pa rapa wala sa ia. Ia sa kali ngangi ia ia. Ia, manuia lenei afiafi. Ia, manuia foi lau afiafi. Ia, soifua. Ioe, eseese lava tagata. Ah, eseese lava latou ma latou finagalo e pei, pei o lea na valaau mai ai. Ioe. Ia, e i ai le isi tatou valaau talofa. Hello? Ia, saunoa mai le tatou polokalame. Talofa, talofa le afioga. Manaia ia o le polokalame i lau faalogologo atu. E ese le malie o tala malie. O le mea malie ai, o tala malie, o tala lelei, ia ma tala pepelo foi. O le manaia ia o le polokalame i le faalogologo. Mea la lena lea ua ou fia ua keleai ma ua ou fia vili atu ma se i ou talanoa foi. Ou te, e lelei mea malie lenei le afiafi a. Ia, ia. O nofonofo i lo'u fale o tea le ui ae o le isi tama i o'u tuafale ane. Ou le mai ou tilotilo atu ou fai atu, oi ala la se valaau atu, o se tasi lava o toeaiina ua matua, ia ou valaau atu, Ale, fai mai, oi, ina se faamolemole lava, te le i vaai mai la tafaga fao lea na ui lea ua ou le iloa po o fea o taai pe le i ui mai i lau fagaga i tua. Fai atu, le a le faga fao? Fai mai, o si au faga fao ua faafualua. Ou tu foi lea o au fai atu, talofa e e. Ia e i ai foi lau puaa faafua tolu. E, talofa e a. Ia ona pau lava. Ona pau lava foi o nei vaitau ma gagana ua, ua maua e nai tagata po ua matutua ea foi pe a. Ma ou akaaka lea ma ou saofai o gea ua fai foi le lotu ma le tausiga foi si au fanau ma ou talie ma ou aka ki au whakaukala. E, o ka se mahi le polokalame le lea ua ou sau ai loa ua toe tuli ai faapea ua uma. Ia, Ia ai, faafetai. o ke, o ke faafetai lava lenei polokalame. Vaku lava nai ou alofaaga i, i si au fanau lea ua tau fai momoe. E tofu lava matou ma fale nonofo ai. Lea ua momoe mai si au fanau ai. E foi ua ou vaai atu po o fea latou matua po o foi e eva po o e po o fea ua agai ai. Ia ae alofa atu lava e momoli atu alofaaga i tele lava nai o matou aiga, nai ou uso, tuagane. Ma ke valavala ae maise foi le mou toapolu, nei mou toasava'i, nai fanau ae talitonu lenei po, ia, e o se po e umiumi ai nai evaga a. Ia, moni lava. Ai o le gao la ua amata na faasolosolo uma mafaufau tagata i le i mafatiaga ma tigaga oo i le alopele ae leai se ila leai se poga ae ona o ai, ia o tatou lava a. Moni lava. Talofa, ia ia le mea lena lea ua ou nofo lava faapea, ia, o ou alofaaga lava e avatu i nai si au fanau uma, salalau atu i fafo aemaise nisi o fanau o o i galuega faavaitaimi ua tulaka foi ma toe foi mai i le masina muamua, aemaise lava le mou sasae. Avatu ai lava nai ou alofaaga i si au tama o lo o o lo o ia talai atu le talalelei tau atu le ipuvai o le ola i nisi o Ekalesia, ngā moko sasae, ia aemaise foi o lo o i ai foi ma se tasi o atalii faatoa malaga atu o ia i le amataga o lenei vaiaso, tala atu ananafi, ia taunuu atu i le fiafia maua mai tala matou feiloai, sagisagi fiafia faafetai ua taunuu taunuu atu. Ia o mitamitaga foi na ua avatu foi i lenei itula, ia faafetai i le alofa o le Atua aua o Lona agalelei ua mafai ai ona faataunuuina lava fuafuaga ma faamoemoega o le tagata. Viia le Alii. Ia ou te faafetai atu lava foi i lenei polokalame matagofie, e ese lou fiafia ua ou maua lou lou avanoa ua ou faapea ua uma. Ia tapena ae lea mea ma lea mea o lako i le TV. Ia ia ou toe manatua ou sau loa ki atu laau. Ia la la tu mai oi le isi potu a lea ua ou sau i. Ai ou takope atu loa lau vili ona o le manaia ai. O ke aka ma ou sau atu ai loa foi. Iloa foi po o le matou tama o mai na sa ou tau faalogo atu ai i le leo. Ia aua ou te iloa leaga o le matou nuu. Ou te iloa la ma te nuu mama. Ia ou te iloa leaga e le o iloa e mai au e le o masani foi e fia fou lou leo lea faatoa ou talanoa atu. Ae avatu lava lau faafetai ma ou alofaaga lava i nisi foi o paaga, ia aemaise o ou aiga, o fanau, ia aemaise lava foi si o matou nuu nei. Ou te avatu ou alofaaga i nei foi po se taimi foi ia faia ni malologa ma tofafa auauna a le Alii, ia aemaise foi o le nuu atoa, ia e avatu ai lava foi nai ou alofaaga. Ia ae e ka ke nei o ka fia evaeva koa ma ka fia faalogo koa i le pese. Ea, e ko o koe ma fai pese. Ia, fia eva koa i le pese foi ngā le masina ko i ki o sa i lunga o mauga. Te o pese ngā e avatu lava alofaaga mo mo lau susuga po o ai ngā tou ke i ai uma ma nisi o au o au uo ma e masani paaga o lo o kou i ai i ngā ma kou faia mai foi lenei polokalame. Ia se taimi foi maea foi lenei ia kou foi polokalame tuua nofoa ma agai atu i aiga. Ai lava. Ia ai le agalelei o le Tama o le lagi ia te outou. Ia alofagia lava galuega o le po, fesoasoani atu ma ia puipui ma malutia le soifua ma le ola. Ia taitai le manuia ma taunuu i aiga, ia faateleina lava le viiga o le Atua. Ia e avatu ai lava ia e pese gafiafia se i toe faalogotasi atu i ai. O le a foi le pese lea faamolemole? Atonu o lea la ou taumafai atu au te fia maua lenei polokalame e ese le manaia foi ki uma. Ia ae faafetai lava mo lou avanoa, ia manuia lava tou susuga, manuia le po. Faafetai. Pau lava le vaega faamolemole, o le a foi le faafiafiaga? O le pei foi lea masina ua i luga o mauga, ua foi tiako e oso ae le masina. Ia, ia, faafetai foi ia te oe le tinā, ia, i le valaau mai i le tatou polokalame. Manuia malologa, ia, soifua. Ia, soifua. Ioe, nisi o le mamalu o si o tatou atunuu, ia, o lo o mafuta mai foi ia tatou polokalame faagasolo. Ia, ae se i ia tatou, se i ia tatou faafiafiaga pei ona i ai pese mo le manao, ia, ona toe liu mai lea o le tatou polokalame, ia, ona i ai lea i le vaega faaiu, ia, aemaise ai o le tatou polokalame mo lenei foi afiafi. Faafiafiaga lenei pei ona faatalosaga mai ai sina leo o lo o matamata mai luga o le tatou YouTube channel. Ia, faatalofa atu ai foi ia Teuga Galoiola. Ia, malo tupai le tautua i le atunuu o lo o faalogologo mai nā i Wellington i Lower Hutt Avalon. Ia, faatalofa atu Teuga, ia, aemaise o le tou aiga i lenei vaega o le afiafi. Ae o le faafiafiaga lenei, inu pea i le onosai mai le aufaipesia le Nifoloa pei ona faatalosaga mai ai, ia, le tatou tootoo po o le tatou paaga lena, ia, i luga o le YouTube channel ia Sina Leo. Amuia. Matamatagi le ao atua Maleta i tafola o le tui atua Aha, matamatagi au lele Matamatagi au lele Ale i pata au lele I ao atua nei Tau ai so se Wa o sa mea tu vai lua sa mawhai e E le whai no fie atua I ona matanga ma le sio sio manga Le sami ula ula wha ape atu maunga Atu maunga O ngalo foi ua whawhati sisina Masulungi ai maunga o tutuila Malona o ne o ne pae pae ila ila Ngasolo mai o tulisi le fia sila sila Aha, matamatangi au lele Matamatangi au lele Ale i pata au lele I au atua nei Tau ai so se Tauloa tasa valivali Te i wha te pao i le matalasi o le matamata I ona motu la i te tū mai ngā tai whanua tapu mana mua ua lasi le vaai Le vaai Maapea nu telefoi manu hulua Male atu asa o le tui atua Male matamatangi ua angi fisanga E ingalo ia o e vini matapanga Aha, matamatangi au lele Matamatangi au lele Ale i pata au lele I au atua nei Tau ai so se A o whaasolo le mai moanga Funga la au a whelanu lanu a i mai tawha La Tau ai lua sei masi au paanga Ma whaamalu i le vai o le tama Le anga papa E le popole foi sau mea tau mafa Le sami ma le vao Ua ia pe a le fuata Ma le kalapululu lo sala le wapatui mai Sina tase whaate ai lo vai vai Aha, matamatangi au lele Matamatangi au lele Ale i pata au lele I au atua nei Tau ai so se Aha, matamatangi au lele Au ua puniti ai o Ua o mai lou whanoanoa Mafaufauga tupu pea i aso uma Vaivai lou tiga talu ai o e fuga O lou alofa e le gata mai Se i Iloga o le oti na te mafai. Ae tuu ia sau lava o se aso. Maua i se tali o nai au manao. Tu o le lagi se tau mai. Te i'a o le sami se talanoa mai. Ua goto le lasa o le pogisa. Ua lilo atu ai o foliga. Oe o le ari o le taimani e. A o ita o se maa e tavalevale. Ua ou le iloa ina pe ai se a. Ua faigata se fuafuaga. Oe lava o si au taimoni. Na o filifili ai le faamaoni. Ma lou talitonu lau lava saili. Le vave ona umai lo keli. Tu o le lagi se tau mai. Se i'a o le sami se talanoa mai. Ua goto le lasa o le pogisa. Ua lilo atu ai o foliga. Pei o nisi na o faafiafiaga na molimanao mai ai lo tatou atunuu. Ia, i le tatou polokalame mo lenei foi vaega o le afiafi ina ua 7 minute lenei ua tea ai le itula e 10. Ia, i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo. Ia, le siufofoga o le atunuu. Ia, ae o le a tatala atu nai a tatou telefoni, ia, mo tatou valaau se tolu, ia, ma taualuga mai ai le tatou polokalame mo lenei afiafi. Talofa. Ia, talofa. Alo, pai. Ia, malo le soifua manuia. Ia, alofa atu lua mo whangau. Alofa atu foi se ki ngā po se kamao mo songa fiafia i ngei pōkalame. Ioe, moni lava. Wa, le agaga ngā pōkalame, ala foi wawalaua. Ka pō fiafia. Ia, whafetai. E te whaafiafiaga i ngai tamā ma ki ngā matua o saungi a ka oko ko whanga. Moni. Alofa atu la si ki ngā palauri ngale. I, lenga ke lo, lenga ke lo mai ia mionga le ka ko ka mo mai. Ia, foi la lea. Ua la le le kakala mai ngā le ko whaalo makua. E maua e ma le ka ko kama. Ua le la o whaalonga ko lo makua. Ia le la ka mawhai ala e virivi. Ia, e maua e ala. Ia, sa, o le a kai kasi ala. Kai kasi ala. Mai lo makua. Ua langa le le, e le ola e foi ma le whai kopua ai. E, ke loanga aio alu i sanga saungiga le nge fiafi. Ia, o paule mo ke popole ai. Ia, oi sole. Langa i le seli ma ko sa fongau. Oh, ia. Ia, ua alu alu fo. Ma lo le li si. O le kenge la. Oh, ia, ia. O fo lo fa kule li. Ia, fa uma ka ka fo. Sau lo le li, sau lo ka ma fa wai. Oi sole. Ia. Sau lo fa suka va foi. Sau lo fa, sau la la po. Ti kenge. Wa fiu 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 mai. Isi wa kele ale pisi. O po lo. Anga umanga fofo fa ngā ka kia marka maloa moe. A kolosi kenge. Pio, pio. O yo pio le ingoa. Pio, pio. Mo folo i lunga e alu. La le fale fia. Ala o ngofo i lunga mai. Fia moe au ia. O le mea langa ke pole le ori inga la ua la ua le vala mai. E po pese me o fia mo mo. Ai va ia. Ioe. Angu ia lo anga ia. Faafetai lava. Loa. Pau al kalusanga. Kakala mai pale pa kirwo. Ia, lava ku lua manguia nge po. Ia, lelei manuia foi faiga malologa, manuia foi le alo atu i le faamanatuina o le Eseta. Ia, wa penga foi, ia. Kalai pai. Ia, faafetai, soifua. Ah, soifua. Ia, soifua. Ioe, o lo o tatala atu ia tatou laina telefoni. Toe lua ni a tatou valaau. Ia mo le tatou polokalame, ia ona taualuga lea, talofa. Ia, ia, o soisoi foi. Ia, ia, malo. Pai. Malo. Ia, pa malo foi ia favela. E, e, Ia, e. ia, kai leo siki ngā ngā whapa mai anko mai vai loa palau. Ia, a pe ai foi si ka mai ki ngā ngā le, fa me ua kolu po le kai. Ia, ua wala ngo whakalo mangu kai ki ngā ngai kai. Nga nga kala palepa. Ioe, lobo kala. O se ka mai ngo se ngo ia palepa. Ioe, aia. Ai, ua la le fai mai o le lau ke mafuka ma o lepa. Ia. O piki Elisapeka. Ia. A le la nga ua lofa aku ia i hui lele ka ko paanga sa ia ku ia sumaliwa kaya. Ia. Ia ai le nga kai leo ka ko ria ko i foi o koe ku. Ioe, moni. Te a kusa ma le singa ngalo lo kako ka mai le langi. Ta. Ai a fai lava i ke ua fio mai ngange. Ia ma di. Ta. O le la, le la ma o nga o ma o mpalepa. Ia. Ia ma di ma lo. Ia. E sa o ile. Na ngungu. E, ale ngungu. E laku ale ngungu. E whalongo ku ale ngungu le whala pupukonga le aulaiki. I ese haka la ka maiki. Ia. Mai ko le wala ngungu e laku me brr. Brr. Ah, ke pa penga e po po malulu le ulu. Ia, ia. Ia la e ika le ngungu awa koe kau kala i la kala. Ah. Sorry. Koe la ko ngungu le sia so le mea e kasi. A, ko fai atu le gugu, brrr, brrr, faapena le gugu. Ko le atu le gugu le afiafi, e leai e o lo o tumau lava. Ua tietie le aualii ia fai mai le gugu, aua alii. A, ua tautala le gugu. Ua tietie mai fai mai le gugu, aua alii. Ia, ia lea taga nei po. Aua alii. Le aua alii. Ia, alofa manuia koe le alii lea ka ia. Ia, faafetai. I se aso i luma. Ioe. Ia, manuia le alii lau sauni foi le aso maliu. Ia, tai lava. Pea foi si o tatou atunuu atoa. Ia, tatou maua fiafia i le alofa ma le agalelei o le Alii. Ia, soifua ia. Ia, soifua Nonu, ia, faapena foi ona manuia faiga malologa o lenei po, aemaise foi le alo atu ia o le faamanatuina o le aso maliu ma le Eseta. Feiloai pea. Ia, soifua ia. Soifua. Ia, toe tasi se tatou valaau, ia, o le tatou valaau mulimuli lea, ia, mo lenei afiafi. Talofa. Talofa Tupai. Ia, malo se, oi, malo Fagavela. Ia, ngala e manga va le le luka. Leai la vai, o le ke iloaga la lea la la faasao loa la le mea. A. Vai. Ia. Ke ilo, e ke manga va lo ka pungi foi me. Ia, ua kakau. Vai. Ua kakau, ia. Ua sao la le le amai o o lepa. Oi ea. Amai ke lua o e ave whakaele. Oi, a o le ala o ke whimangao ia Elisapeka. Ia, o ka whiwhi ia, o ita whiwhi ke lua wheko ai ngi ma se miku e Elisapeka. E ia la me kupu. Ia, E, ia. e ia ngi me kupu. Oh. La nga ua lua o ma. Ma Elisapeka. Palepa, ma Elisapeka. Oh, ia. I, a whapera o Elisapeka. Uia, e elia e ngei. Ei, Ia. pai, manuia ke le alo Faafetai lava. lo anga ia kui i le aiga. Faafetai lava Fagavela. Manuia foi le pō. Manuia faasausauga o le pō le tatou atunuu, Ia. ua o ma paaga. Ia, ngā ua ua la e manava, ia le foi lau manava foi Ia, la. faafetai. Lelei o le ngā la kapungi ia le fale o loa Faavevela. A. Ia, ae aumai Elisapeka e makeo se i vaai o lepa. Ave whakaele. Langa, vaenga, ua sue mai e lomakua. Ai sue mai e lomakua pua. Ia. Ai ngā e alu, ngā ngā alu ma le linga palapa. Palapa. Ia, loka pe palapa i no la ngā ngā alu ma pua. Ai vai, e Ia. velo pua e la ui kolu e ngoi a Carrie. Oi, o Carrie. I. Oh. Manuia pō. Ia, manuia lenei pō ma le alo atu le faamanatuina o le aso maliu taeao, ia ma le Eseta, Ia, ok. Faavela. Ia, Ia, pa soifua, soifua. manuia lenei Pa. afiafi. Oi, ia, pau lava la ua laki. Ah, ia, o le tatou valaau mulimuli loa lea. Ia, talofa. Talofa, uso. Ia, malo le soifua. Malo le soifua maua. Ia, e sao ai la ia. Ia le faiga le fakaliga pasi o le faiga. La kula faiga. E mafai ona ti i lalo le talaau faamolemole. Ia le ua i ai. Ia, ia. Fiu le faiga e fakali le pasi. Tia e le pasi. Fiu le faiga e miti kula le pasi o le ma o le mea ko ko le faiga. La kula pasi ku ma le pio. Tolo muli ma le pasi faiga. Mo faiga. Lole. Ia. Fiu ko miki ko miki ko miki e la ku ai ku mai ki onga. Ma uia le via fiu to. Ia la ga Ia, faafetai. Ia. O lena, ia, o le tatou polokalame lena i lenei afiafi. Ia, aemaise foi o le maimoa ma faafofoga mai lo tatou atunuu. Ia, mo le tatou polokalame o alofaaga mo lenei afiafi. Ia, pei la ona i ai, ia, se i toe tuuina atu lava tatou alofaaga lenei ia mai lo tatou atunuu. Le susuga ia Tapuala Faolima Tautofi, talofa Tupai malo le tautua i lo tatou atunuu. O lo o mafuta atu lava i le tatou evaga i lenei pō, alofa atu ia tatou paaga uma ia i lenei pō. Ema Alainuu Ese, malo tautua atunuu i lau susuga Tupai, ia momoli atu faamanuiaga i aiga, uo i si o tatou atunuu, a o sauni atu ai mo le aso maliu, matagofie le polokalame i lenei afiafi. Momoli atu ia alofaaga i lau susuga, ia aemaise foi o le faafofogaaga a le tatou atunuu o lo o mafuta mai i Hastings ia i Niu Sila. Faafetai manuia le po, ia faapena foi ia i lau susuga Emma ia ma le tou aiga, faapena foi ia Tapuala. Ia o Petaia and Taase Salesulu, ia faafetai tele mo le polokalame matagofie, manuia tele le Eseta ia i lau susuga Tapae, ia o nisi na o le tatou atunuu. I luga o le tatou YouTube channel, ia losa mai fea talofa lava, malo le soifua manuia, malo foi le tautua i le atunuu, ia o lo o molimanao mai le pese o Iesu na sui tulaga ia te au, ia ua faamauina. Ae o lena pei ona maimoa mai lo tatou atunuu i le tatou polokalame i lenei afiafi, ia e ala i le tatou polokalame o alofaaga a lauala leo le siufofoga o Samoa. Ia, e muamua foi ona asu atu malu i puega ia i lo tatou atunuu, aemaise ai foi ia o suaga ia ma tatou faasauga i lenei afiafi. Upu foi a o se tala o se gagana ua le tautamalii i le faafofogaaga lo tatou atunuu, malu ave i fale i outou finagalo. Ia se faaleoina foi o suafa ia ma aemaise foi o igoa o i latou pei ona tuuina mai luga o le tatou YouTube channel ma le tatou Facebook page. Ia faamalulu atu, ia e le atoatoa foi le faatinoina e la outou auauna o le tatou polokalame, aemaise foi o le faatinoina o le galuega. Ae matua atu i ina ia le tatou polokalame, ia aemaise foi polokalame taitasi ia o lenei foi vaitaimi ma lenei vaitau, a o i ai le tatou alaleo le siufofoga o le atunuu i le tiute 24 itula. Pau lava lo matou tatalo i lenei po, faamanuia tele lava le Atua ia i faiga malologa ia ma le agai atu ai foi i malologa ia ma le taoto ai i tofaga mo lenei po, ia aemaise o le alo atu i le aso a taeao mo le faamanatuina ia o puapuaga ma le maliu o le tatou faaola, aemaise o le faaiuga o le vaiaso ma le Eseta, ia faamanuia atu ia le Eseta mai le tatou polokalame o alofaaga. O le a sosoo mai ia le sa foi a le susuga ia Tafilipepe Don Moemausu mo le faaauauina o le tatou galuega ma le tatou tiute ia i lenei vaega o le po seia paia foi se taimi o le aso, aso fou a taeao faaauauina pea ia le polokalame ia aemaise foi o le auaunaga masani a lau alaleo. Ae mo le taimi nei, manuia tele lava faiga malologa a le tatou atunuu i Samoa nei ia ma atunuu e mamao ia ma tatou paaga o lo o mafuta mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou Facebook Live. Faamanuia le Atua i faiga malologa i le tatou atunuu. Ia maua se faiga malologa i lenei po ma le manuia, alafai mai i le aso fou a taeao, maualuga pea le viiga o lo tatou Alii ma lo tatou atunuu ma lo tatou atu, ma lo tatou atunuu. Ia ae mo le taimi nei, tofa soifua.